Ok, kuv yuav qhia nej how to ua nej qhov DS-160 rau nej tus hlub uas nyob teb chaws Nplog na. Ok, nej yuav tsum los rau qhov website no, kuv mam muab qhov information no tso hauv kuv daim video no na. Ok, nws very nyaib nyaib, very easy. Yog koj yug teb chaws no uas koj loj hlob nyob teb chaws no ces koj yeej twm qhov website no los nyaib nyaib na. Ok, lawv tsis ua nyuaj nyuaj, tiam sis qhov no mas yog koj tos koj tus hlub tuaj teb chaws Amelikas, thiab yog hais tias koj muaj, koj twb yuav nws tau nyob rau tom teb chaws Nplog na yom, es koj xav tos nws tuaj no los koj yuav tsum tau ua daim DS-160 no nws tau tuaj teb chaws no na. So kuv mus tsis tau cov question ntau heev, tiam sis kuv mam show nej ua website es cov step nej mus ua xwb mas, es nej mam tau mus fill out cov question hauv. Tiam sis qhov no no mas qhov website mas nej mus rau qhov website ntawm no ua ntej os. Kuv mam muab qhov website saum no rau nej na, kuv mam muab copy tso hauv kuv daim video question under kuv daim video no na. Nej yuav tso ntawm no ces nej muab tso Laos Ces lawv hais tias koj muab qhov cov letter thiab cov number no no muab tso rau ntawm no na yom. Ces kuv mam ntaus KIHU. Ok, es yog koj pib qhov application no tshiab ces koj nias qhov no, yog hais tias koj twb tau ib qho application no ces koj nias rau hauv qab no na, tiam sis peb yog pib tshiab os. Ok, kuv muab ntaus tsis yog li. Ok, ces nws yuav muab ib tug number rau nej os, ib tug number qhov no na. Nej yuav tsum khaws tus number no zoo zoo os. Ces koj nias agree, ces kom nws thiaj qhib tau hauv qab no rau yus na. Ces cov qhov security question hauv no na, koj tso whatever security question koj tso, tiam sis nco ntsoov hais tias koj qhov answer na yom, nco ntsoov koj qhov answer no na. Ib tsam ces koj muab ib yam li qhov system no na, nws muab koj ncaws tawm na ces koj thiaj nkag tau los hauv qhov website no es rov qab siv koj qhov application no qub, koj thiaj tsis tau start over na yom. Rov qab pib dua tshiab, ib sij pib dua tshiab no qhov system no nws yuav muab koj ncaws tawm na. Yog lawv only muab koj certain amount of time ces lawv muab koj kick out xwb. Koj nias continue. Ces nws hais tias koj fill cov no out na, surname yog koj lub xeem, given name yog koj lub first name. Ces qhov qhaub peb no ces nws tias tso koj lub npe thiab koj lub xeem rau ntawm no. Ok, ces kuv yuav tsis mus kom mus txog detail vim tias it's very time consuming, but cov qhaub no na yom, very easy na, ok, you will not have trouble. Yog hais tias koj tus hlub nws tsis muaj chaw nyob na, nws yeej muaj like, lawv hais tias Providence is, koj tau nrog nws tham saib nws qhov Providence nyob tsi, nws lub city na yom. Ib yam li yog nws nyob Lac Xaus ne ces koj use qhov ntawd, koj tso, yog lawv nug hais tias lub district no ces koj tso lawv qhov district, but tej cov question no koj tau Google na. A lot of cov question no na very easy to fill out. So mus txog ntawd thaum kawg na, ok, ces lawv muab ib daim confirmation number na yom. Koj nco ntsoov tus number saum no na, tus AA00C8VGM7 na yom, tus number no na. Nco ntsoov koj muab sau zoo zoo rau ib qho, ib phau ntawv, thiab koj qhov question, security question, koj muab sau rau ib phau ntawv zoo zoo na. Ces thaum qhov system no muab koj ncaws tawm ces koj nkag tau rov qab los es rov qab continue filling out cov question ntawd ces thaum koj ua tas na, nws muaj ib daim confirmation rau koj na, nws muaj koj tus hlub daim duab ces nws muaj ib co confirmation paper na, ok. I think kuv muaj ib daim nyob no, kuv mam show nej os. Qhov confirmation mas nws zoo li no na, ok. So nco ntsoov nej muab khaws zoo zoo xwb. Kuv muab ua li cas lawm? Nco ntsoov zoo li no xwb na, ces nej khaws tus number no na. Ces ok, nej khaws tus number ntawd tas na, ces nej ua qhov no no tas ces nej nej khaws qhov DS-160 ces tas li no lawm xwb, tas li qhov no. Ces nej mam los rau qhov website no na. Ces nej los ces nws hais tias nej tau ua ib qho login na yom. Ces each login na, each time koj yuav fill out ib daim receipt na yom, or koj yuav tsum muaj ib qho account rau hauv qhov website no na yom. Ces qhov website no na, nws yeej each email is only for one person to see xwb na, okay. Ces koj los rau qhov no na ces koj tso qhov email and password, tiam sis yog koj tsis muaj na ces koj nias new user tshiab na. Lub website no na, nws lub CGI website no na, nws kaw koj cov email thiab cov password ub no, ces be careful, because yog koj yuav ua rau ob peb tug neeg na yom, ces koj siv tsis tau tus email qub tas mus li os, koj yuav tsum siv ib tug tshiab ib tug tshiab for ib tug tshiab ib tug neeg tshiab na, okay. Koj siv tsis tau lawm ob peb tug neeg rau ib qho application na, okay. Yog hais tias yog niam thiab ntxhais or yog ob tug me nyuam ntxhais ua ke, yog hais tias koj ua mom and daughter or daughter and sister or brother no ces lawv pub koj ua ib qho no tiam sis lawv yuav tsum be under ib tug guardian na yom, and then ib tug neeg laus na, ces lawv thiaj pub koj ua rau ib qho email os. Yog hais tias lawv tsis travel ua ke no ces koj yuav tsum muaj ib tug email tshiab tas mus li xwb na. Ces after koj fill out everything na yom, koj nkag mus hauv koj qhov email hauv no na, ces kuv mam show nej me ntsis os. Kuv puas nco qab thiab. Let's see. Kuv tsis tau siv ntev thiab na, tiam sis koj yuav tsum muaj ib qho account rau qhov website no xwb mas. And then nws mam generate ib daim receipt na, ces daim receipt nws yuav zoo li no, like this. Ces koj muab luam tawm, koj tsis luam tawm los koj muab save ua hauv ib qho PDF mas, ces koj muab xa mus rau koj tus hlub uas tus neeg uas koj yuav tos tuaj teb chaws no na. Ces nws nqa daim no mus rau lub npeej hauv no na, nws lub npeej nyob no, no na, ACLEDA bank no na yom. Nws mus them qhov no ces lawv muaj ib daim receipt xim liab los xim pheej na, ok. Meskas mas hais tias xim pheej no tiam sis Hmoob mas tsis muaj pheej, Hmoob muaj liab xwb. Ces lawv muaj ib daim ntawv liab rau nws ces nws yuav zoo li no. Qhia nej, nws zoo li no. Anyways, kuv nrhiav tsis laib li thiab. Tiam sis daim receipt no mas nws xim liab xwb mas ces lawv muab rau yus tus hlub los yus tus neeg uas yus yuav tos tuaj teb chaws no na yom. Ces lawv muaj ib tug number nyob ntawd na, ces tus number ntawd na, nws yuav tsum khaws daim receipt ntawd zoo txhob muab pov tseg os. Ces nws mam hu los rau koj ces koj mam muab, koj mam muab tus receipt number ntawd na muab tso rau qhov website no na, ces lawv mam make ib qho appointment na. Koj mam make qhov appointment hauv lub website ntawm no. Ok, ces after koj make qhov website, koj make qhov appointment tag na ces nws tawm ib daim ntawv zoo li no, confirmation na, appointment confirmation na. Ces everything nyob hauv no, ces nws yeej hais tias, you know, qhov appointment nyob no, everything nyob hauv no na. Ces lawv yeej hais tias puas tsawg all the stuff na. Ces yeah, lawv yeej hais tias how much, everything, ces nws nqa qhov no mus rau nws qhov appointment xwb mas, but nws qhov appointment yog ib yam li qhov no no na. Ok. So, I hope I explained it correctly. But most cov question no na yog very easy.